Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! UATV efirinde haberler, Ukraina ve dünyada olıp keçken soñki yañılıqlarnen sizni tanış etemiz. Birleşken Milletler Teşkilâtında Telükesizlik Şurasınıñ aza memleketleriniñ çoqusı Donbassqa barıştırıcı missiyanıñ kirsetilmesinde israr ete. Bunı bazarertesi künü, fevralniñ on ekisinde Vladimir Putin ile olğan telefon subeti aqqında sualini cevaplap, Ukraina prezidenti Petro Poroşenko bildirdi. Bunıñ ile Poroşenko, barıştırıcı eyetni bütün işğal etilgen territoriya boyunca faaliyetke keçmek kerek olğanını qayd etti. Missiya, mesüliyetke celp etmek ve qanunsız silâlı teşkilâtlarnı silâsızlandırmaq kerektir. Putin ile subetniñ esas qısımı ise, Poroşenkonıñ aytqanı kibi, ukrain reineleriniñ azat etilüvi meselesine bağlı edi. Ya obgovorüvav konkretni detali. Men muayyen tefsilât, cedvel, soyadlarını muzakere ettim. Em işğal etilgen territoriyalardan, em Rusiye qaytarılacaq şahıslarnıñ adlarını, soyadlarını şimdi aytıp olamayım ve aytmaycam. Çünki keri qaytuv ketişatına zarar olması mümkün. Şunı aytmaq ister edim ki, bizimkilerni evge qaytmaq içün elimizden kelgenini yapamız. İşğal etilgen territoriyalarda qanunsızca apis etilgen Arbiylerimiz de, em Suşenko efendini, em Sentsov efendini, em de Kolçenko efendini, qırımtatarlarnı, Rusiye Federatsiyasında qanunsız tutulğan er kezni. Ukraina Donetsk ve Lugansknıñ vaqtınca işğal etilgen territoriyalarında içtimaiy ödemelerniñ berilmemesi içün mesüliyetli olmaz. Bu, İnsan aqları boyunca Avropa mahkemesiniñ qararıdır. Mahkeme işğal etilgen Donetskten kelgen yedi bir-birine oşağan şikâyetni birleştirdi. Ukrainlerge şeerniñ işğalinden soñ içtimaiy yardım berilmey edi, şunıñ içün olar Ukrainağa qarşı mahkeme davalarını açqan ediler. Avropa mahkemesi şikâyetlerni lâğu etti. Evel Ukrainanıñ içtimaiy siyaset naziri Pavlo Rozenko bildirgeni kibi, devlet, ancaq işğal etilgen territoriyalardan Ukrainanıñ nezareti altında olğan territoriyalarğa köçip kelgen vatandaşlarğa ödemelerni bere bile. Keçken kün devamında dört ukrain arbiyi yaralandı, ATO ştabında 14 atış qayd etilgen edi. Lugansk yöñelişinde cenkâverler Minsk añlaşmalarında yasaq etilgen mina toplarından Troitske ve Lozove istihkamlarına qarşı ateş açqan edi. Granata topları ve hafif silâdan Travnevo ve Mayorsk köyüne ücüm etilgen edi. Donetsk tarafında kerginlik merkezi Avdiyivka ve Butovka ocağında yerleşe, anda terrorcılar mina, granata topları ve pulemötlarnı qullanğan edi. Bundan da ğayrı, ağır mina toplarından cenkâverler Vodâne ve Novotroitske yanında faydalanğan edi. Krasnogvardiyivkağa qarşı BMP vastasınen ücüm etilgen edi. 2,5 biñ gece körme cihazı Amerika Birleşken Devletlerinden Ukraina Silâlı Quvetlerine teslim etildi. Cihazlar ukrain askerlerine gece qaranlığında duşmanlarnı körmege imkân berecektir. Kevlar kaskasını da pekitmek içün mahsus yeri bar. Böyle bir gece körme cihazı qaranlıqta 350 metr uzaqlıqta etrafnı seyir etmege imkân bere. Adamnı 300 metrden körmek mümkün. Özü kaskağa da, silâhqa da pekitilmek mümkün. Dannıy prilad. Bu tertibat silâlı üstünde qullanılmaq mümkün. Mahsus kronşteyn mevcut, o alette pekitile ve soñra pikatnı çıtasına, meselâ, avtomatta. Alet mıtlaq kollimatorları nişannen qullanılmalı. Ukrainanıñ telükesizligini desteklemek içün ABD ükümet programması esnasında 800 biñ dollarlıq gece körme cihazları Ukrainağa ücretsiz berilgen. Ukrainanıñ şarqında gece körme cihazları ne qadar effektiv sürette qullanılğanlını endi kördik, umumiy idmanlarda ukrain ordusı olarnı qullanmaq içün talim etken edi. 2014 senesinden berli Ukraina öz mudafaa saası içün Amerika Birleşken Devletlerinden 600 million dollardan ziyade yardım aldı. Spoluşeni Ştatı tse strategiçnıy partner Ukrainı. Birleşken Devletler, Ukrainanıñ strategik ortağıdır ve Ukraina arbiy küçlerinde berilgen bütün maddiy yardımnıñ %90-ı, Amerikadan kelgendir. Bu yerde batareyalarğa qarşı küreş aletleri, pilotsız uçuş kompleksleri, donatmalar ve gece cihazları esapqa alına, strategik ve taktik seviyelerde berilgen mesleatlar ve saire. Yaqın zamanda bu gece körme cihazları Donbassta hızmet etken arbiy bölüklerge teslim etilecektir. NATO iyülde İraqta idman missiyasını faaliyetke keçirecektir. Bunı NATO baş kâtibi Yens Stoltenberg Alyans Mudafaa nazirliginiñ oturışı soñunda keçirilgen matbuat konferentsiyası vaqtında bildirdi. Onıñ sözlerine köre, İraqta mahsus mudafaa mektep ve akademiyaları açılacaq. NATOnıñ idman missiyasınıñ açılışı aqqında Tegeran ve IŞİD cenkâverleri ile küreşken ittifaq azaları rica etken edi. Eki künlük körüşüv vaqtında nazirler terrorcı ve kiber ücümleri ile küreş içün. NATOnıñ Avropa Birligi ile işbirligini arttırmağa añlaştı. Büyük Britaniya bıltır iyül ayında NotPetya virusınıñ qullanuvı ile yapılğan kiber ücümde Rusiyeni qabaatladı. Memleket ükümetiniñ saytında aşkâr etilgen beyanatta qayd etilgeni kibi, işbu ücüm ukrain suverenitetine ihmal olıp, Avropağa yüzlerce million funt miqdarında ziyan ketirgen edi. Hakerlerniñ esas maqsadı, ukrain devlet müessiseleriniñ işini toqtatmaq edi. Bıltır iyülniñ yigirmi yedisi iyünniñ yigirmi yedisinde Petya virusı dünyanıñ bir 60 memleketinde qararnen 13 biñ kompyuterni blok etken edi. Ücüm aqibetleri ziyade Ukrainada is etilgen edi. Kompyuterlerniñ 75 fayızı işlemez alğa keldi. Şu cümleden, ukrain bankları, ava limanları ve energetika şirketleriniñ malümat sistemaları bozulğan edi. Odessa şeer yolbaşçısı Gennadiy Truhanov tevqif etilgen soñ bugün mahkeme etildi ve kefalet ödelmesi ile yiberildi. Böyle qarar Kiyevniñ Solomensk rayon mahkemesinde qabul etildi. Qabaatlayıcı tarafnıñ temsilcileri aytqanı kibi, Odessa şeer yolbaşçısı qabaatnı almamaq içün eki ay devamında çetelde saqlana edi. Qaçuv, taqiqatqa tesir, em de Truhanovda Rusiye Federatsiyası ve Yunanistan pasportlarınıñ bar olmasınıñ ihtimallarını esapqa alıp, prokurorlar onı eki ayğa apiste qaldırmağa talap ete edi. 50 million grivna, tahminen 2 million dollar miqdarında peyniñ kirsetilmesi aqqı ile. Truhanov keçenleri Borıspil ava limanında yaqalandı. Milliy qabarcılıqqa qarşı büronıñ temsilcileri oña bücet sermiyalarınıñ hırsızlavı boyunca tömet tutturğan edi. NABU 2016 senesi noyabr ayında Odessa şeer şurası tarafından Krayan zavodınıñ memuriy binasını aşırı fiyatqa satın alması boyunca taqiqatnı başlağan edi. Rusiye Qırımnıñ işğalinden evel öz Qara deñiz flotunıñ bazasına ukrain tarafına bildirilgeninden bayağı ziyade sayıda arbiyni köçürgen edi. Bunı 2014 senesi mart ayından iyün ayına qadar mudafaa naziri vazifelerini icra etken Mıhaylo Koval Kiyevniñ Obolon rayon mahkemesiniñ oturışında bildirdi. Anda Ukrainanıñ qaçaq prezidenti Viktor Yanukoviçniñ devlet hainligi aqqında davası baqıla. Qabaatlayıcı tarafnıñ şaatı olğan Koval qayd etkeni kibi, Rusiye istilâsınıñ başlanmasına Ukraina Silâlı quvetleriniñ 117 bölügi ve qısımından 56sı vazifelerini eda etmege azır edi. Фактично Збройні сили Silâlı quvetler arbiy ceetten istilânıñ başlanmasına iç de azır degil edi. Başlanğıç basamaqta Rusiye Federatsiyasınıñ ciddiy mahsus ameliyatı keçirilgen edi. Onda Rusiyeniñ telükesizlik küçleriniñ ve mudafaasınıñ er bir strukturası iştirak etti. Mahsus ameliyatnıñ esas maqsadı Ukraina Silâlı quvetleriniñ mecalını eksiltmekten ibaret edi. Neticede silâlı quvetlerniñ vazifelerini yerine ketirip olmağanını kördik. Kök yüzü qaramanları sayesinde Ukraina kelecekte Avropa Birligi ve NATO azası olur. Bunı Maydan müzeyiniñ açılışında Ukraina prezidenti Petro Poroşenko bildirdi. Devlet yolbaşçısı fevralniñ 20 künü olarnıñ şerefine memorial leyhasınıñ qabul etilecegini de qayd etti. Kök yüzü qaramanları zamandaşları tarafından Menlik inqilâbınıñ mustaqil serbest Ukraina içün canlarını bergen qaramanlarnıñ hatırasını kerekli şekilde ebediyleştirmek içün lâyıqlar, dep ayttı Petro Poroşenko. Я впевнений в тому, що і меморіал Eminim, bir qaç yıldan soñ peyda olacaq memorial ve müzey kök yüzü qaramanlarını ve Menlik inqilâbını hatırlağanımızda is etkenimizni akis etecektir. Mında bulunğanlarnıñ ve bizni telekörüvden seyir etkenlerniñ bizim bu yerde toqtamaycağımıznı añlağanını istey edim. Memorial kompleks olarnıñ hatıralarını añmaq içün elimizde olğan eñ ufaq imkânımızdır. Yañı Avropa memleketi kök yüzüne tiklenilecek esas abidedir. Надзвичайно важливо. Phençhanda keçirilgen 2018 senesi qış Olimpiya oyunlarında ukrain skeletonisti Vladislav Geraskeviç eñ eyi neticelerge irişken 15 sportçunıñ sırasına kirdi. Birinci dairede ukrain 14-nci olıp keldi, ekincide ise bir basamaq artta qalıp 15-nci yerni qazandı. Cuma künü, fevralniñ 16-sında, skeletonistlerniñ üçünci yarışı keçirilecektir. Ukrainalı Alena Savçenko ise alman Bruno Masso ile çift figura tayuvı boyunca Almaniyağa Olimpiya altınını ketirdiler. Ukrainadaki Obuhovda doğğan Savçenko 2004 senesinden itibaren Almaniya içün çıqışlarda buluna. Ukrainanı sportçu Stanislav Morozov ile birlikte 2002 senesi Solt-Leyk-Sitide keçirilgen Olimpik oyunlarında temsil etken edi. O vaqıt ukrainler 15-nci yerni qazanğan edi. Vankuver ve Soçi oyunlarında Savçenko Robin Şolkov ile birlikte Almaniya içün tunç medalini qazanğan edi. Bruno Masso ile. Ukrain 2015 senesinden başlap çıqışlarda buluna. Sayğılı seyirciler, bugünge bu soñki haberimiz edi. Daa çoq malümatnı Ukrinform saytında da tapa bilesiñiz. Bizlerni ise Facebook ve YouTube'daki UATV Qırımtatarca saifelerimizde taqip ete bilesiñiz. Sağlıqnen qalıñız.